Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagayam nga nagpailinged itinagan a Gemma. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. May papan itibiyag ko ti inak isalaysay. Barang makaipaay iti adal kadag iti naayat adungdungeg. Rugyak man idi elementarya kami. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Gemma diti programa tayo. Dear Mr. Lonely. Siyak man ang tikit kitaan dagiti kaadalag. Unay matngamin ang tikastoy akasasaad ko. Pardasan ti magna, Gemma! Maladaw kan! Agriringan ti bel! Jaklatan ikaskaso. Insultuan nakmanan ni Glenn. Di nang kadimang mangag, Gemma! Unay mo't daytan. Pilay ka lang aruden, tulang ka pa'y. Woo! Ibagam lang ti kayat mo nga ibaga, Glenn. Di mo lang amin amuno kasano karigat ti sitwasyon ko. Apay nga ipilit mo pa ilang ti ag-eskwela. Numarigatan ka, Gemma, ha? Amom, Glenn, uray bangking dagiti sakak. Saan atubang dayta? Tapno maragpat ko dagiti arapaap ko. Anya? Talagamat. Kitam uray sa anak akaskan ka a consistent honor student. Makapaspasak ta. Sa anak apulos a nag-repeat. Manipod grade 1 tayo. Nanang, adalat ta dagiti manguy-uyaw kanya. Ay, kaasi ka mo't, anak ko. Kayat mo ka diti umakar iti pagadalan. Saan, nanang? Marigatan tayo no agakarakmanen. Ha? Kan uray umakar tayo, sigurado nga dalat ta manguyaw kan mangumsi kanyak. Gapu iti kastoy akasasaad ko. Ala, bayam dagita anak ko. Agan-anos kakit di. Di ka ko mapaapekto kadagiti mangmangag mo, ha? Wen nanang, nupay adda dagiti gundaway a masakitanak. Ngam jaklatan ikan kano ida. Ikarkararag ko laangan, asapay ko mata makaamiris da, kat sardangan dakon. Wen, anak ko. Dayta ti kasayaatan nga aramidem. Wen nanang, addan tumatla siguro gundaway, a makita dati kabailan ti kaskanyak nga adda diferensya na. Parta ka mamatimag na, Gemma. Pasalsali kay ti pagnan. Makitam lang ron ang marigrigata na. Gapo iti kasasaad ko. Ngam kastapay lang ti ibagam. Ha? Kwingaman niya. Di na ko makatawaan, Glenn. Agyaman kakit di. Ta saan asika ti adda iti sitwasyon ko. Ha? Di nak ininsultuan, Glenn. Kat agyaman ka. Tamayat dagita sakam. Saan akas kanyak. Ababat ni may sasakak. Iso ajak makapag na itilimpyo. Ha? Adda ka matgayam dito yung library nga agsangsangit, Gemma. Si kamot gayam, Minyo. Wen, umaya ko magtambay dito eh. Angam nakita ka, iso ngay nasitgan ka. Masairak ngamin. Naawat ko na kastuti kasasaad ko. Ngam, masairak lata. Numangag ko ti pananguy uyaw da kanya. Ay, wen nga ron. Makapasakit nga agpaiso. Ang hindi ka paapekto. Ano samlatan Wan, Minyo. Katagyaman ako unay. Gapot ay sakit naklata. Awan anya man na, Gemma. Nila unay, Glenn. Makapainsulto ti araramidan na. Jack amuno igaggagara na wano saan. Ay, di mo ni kan kano day jay tao. Talaga akas jay na day jay. Wan nga ron.
Iso apas pasensya aklatan. Kunada nga Rod, ti tao akanayon a mga paken ka, wano mang sutilken ka, isunto ti agbalin akatakunaynay mo. Anya? Mamati ka mat iti dayta. Ay no, di tayo mo tigasat Iso, posible mapasamak dayta. Kanayon ka agmay sa Gemma. Wan nga Rod, sumurot ka mat kadagiti classmate tayo, tapno maisanay kan. Ha? Talaga akayat ko ti sumurot. Ngam, mabainak. Ha? Apay mabain ka nga, Jenna. Gapoy ti kastoy kasasaad ko. Kas makita yumat. Anya? Diyak kayat ti makangag kadagi ti makapainsulto. Iso nga ano sa kun ti agmaymaysa. Nga oray boring nga awan kadkaduhak. Tasipod elementarya, aging ga iti high school, kanayo na kastoy. Ala, agananos ka, Gemma. Talaga kasta. Tinapatag, awan ter aramidam, amadi. Ay, nalabas nga agpaiso dagiti tattao. Tila madildilaw da. Tila makitkita da. Ay, anya lakit ti dagiti aklase ti tattaon aya. Kastoy nga minti kasasaad ko. Iso akas ta ti aramidan da kanyak. Uray pay. San aga po tapilay kakat kastan titrato dakan ka. Kan may sa, bangking lang matisakam, Gemma. Kaya't awan nagdumaam ka na kami. Wano ka nagiti tattawa, manguy-uyaw kan ka. Wan matkit di, Joel. Ngam, anyangay nga rod. Jak malapdan ida iti anyaman akayat da nga ibaga. Ay, di mo idan ikaskaso. Panubok laang dayta. Ti panunutem, no kasano asarangtem dagiti challenges a mapaspasamak kan kaita. Wen, Lori. Kat agyamanak, taadda kayo amangan andi ngay kanyak. Agyamanak, taibilang dakkas gayom yo. Masingpit ka, Gemma. Iswasan aron bang ilupit-lupit da kadagiti tao nga awan puso da. Iso manipot ita, datayon ti agkukuyog. Barang agpapada akanayon ti seksyon tayo. Aggat fourth year college tayo. Ay na, agyaman ta iti Diyos, anak ko. Gaputan nakalpas kamatlaangan iti panagadal mo. Wen nga rod, nanang. Kunaklakit din no saan ko amalasatan dagiti agkakasakit ang napaspasarak idi. Dayta jay kunada nga awan ti imposible no italek mo ti amin iti namarswa. Wen nanang. Kinapudno na. Idi kanayon dak apasakitan. Kayat kun ti agsardeng iti panagadal ko. Tapno di da kun makitkita dagiti tattao. Kat awanan ti mangag ko ang makapasair nga ibagada. Gemma, anak ko. Ngam babaen kada kayo. Ken dagiti gagayem ko. Nagbalinak anatibkar. Gapo ka dagiti pamagbagayo. Iso anabaulak ti amin. Wan, anak ko. Kat nasaya at tadi ka nagpaabak. Iso nga ita, may sakan a social worker. Kat nagasat ka. Tanaawat ka iti trabaho, anak ko. Wananang. Iso at talaga ngayon enjoyak mati trabaho. Wan, anak ko. Kat igaud mo tang trabaho. Tapara matlaken ka dayta. Gemma, anda ka nung maangay a batch reunion tayo. Kasta ka di, menu? When? High school batch reunion. Nasaya at ano kasta? Kaya't kumutin na makita dagiti kaadalan tayo idi. Ay na, oray siya ka. Kaslaman manulang dagiti kaadalan tayo nga ada komunikasyon mi. Talaga akasta Ada ngamin kabukbukudan tayo na abiyag.
busy tayo matan kadag iti trabaho tayo. Kinunampay. Ay. O, apay nga rod akas ta ti reaction mo. Ay na. Magagaranak nga rod iti maangay a reunion tayo. Taapay. Makaisa makla Tano umay ni Glenn. Anya nga tati itsura yun to adwa. Agtungtong kayo nga ta. Sika talaga, minyo. Katuan agistorya kami, maipapan itibiyag mi. When lagi pen nyo, nagiti memories yun iti high school tayo. Ay, bay amon dagijay, minyo. Jakon kayat alagipon dagijay. Mabalin ka diti agtugaw iti abay mo, Ma'am Gemma? Ha? Glenn? Wen, Gemma. Imbag taman lagi pinakpailaeng. Wen matang? Di ka pulos malipatan. Gaputa ado, ti pakalaglagi pakkan ka. Ha? Katwan mat. Agkaadalan ta, sipod elementarya. Iso adi ka malipatan. Wen matkit di Gemma. Kat, kumusta kan? Anya tinlapas mo? Nasaya at mat. May sakitan a social worker. Oo, mayat nga rod. Kat sika, Glenn? Anya mo din lepas mo. Kinamaestro. Ngem, sa anak nga agisursuro. Ne, apay ngay. Diyak na ipasa ti board exam ko. Nga oray mano adaras ang nag-examak. Iso anang bango na kitibukod ko ang negosyo. Sana para kan katipa ng isuro a profesyon. Sana bali tadamot ng negosyo. Dakilin day ta bendisyon an awat mo. Wen Gemma. Panawan ka pa ya. Inakman danunan dagiti daduma ka klase tayo idi. Sige, Glenn. Kat agyaman akmanan. Uy, napas nagti panagsari tayo ka ni Glenn. Idi class reunion tayo. Talaga gayam asinipsiputan na kami Makayayo kayo nga dakit kita. Sika talaga, minyong. Oy, anya amin yung. Talaga mat. Minyong tinagan mo. Gaputa sutil ka. Ay, aguri ka man. Anya nga tinagsaritaan nyo. Basta, para lakada kami dayjay. Uy, talaga mo't. When no, nag-require kayo man na nakaslaidi. Saan Nagistorya kami, maipapan iti napaspasamak iti biyag mi. Manipod, nag-graduate tayo. Aya? Kasjay? Katuan. Sabali mananday ta panagis-isam mo minyo. Ay, basta, makitkita kung ti pagbanagan nyo adwa ka ni Glenn. Apay, mamadto ka, Ay, basta, malakas ang kutob ko. Mapasamak, ti ada dito'y panunot ko. Agyaman na. Tapinatgam ti awis ko, Gemma. Awan mo ti rason. Tapno di ka pagustuhan. Agyaman nakmet. Tarip-replyam dagiti text ko. Katuan Ngam, no inayaban nak, tapno pasakitan nakmanan, pang nga asim. Palubusan na kon nga umadayo. Saan, Gemma? Inawis ka dito Tapno makalanglang kamet. Ang angawon kala ka di. Kinapudno na. Mabainakan ka, Gemma. Gapo ka dagiti inararamid ko idi elementary Ken high school tayo pailaang. Nabayagan dayjay apagteng. Iso alipata mon. Jak malipatan dagi jay. Numalaglagip ko. Salsalud-sudak iti bagit. No apay nga inaramid ko dagi jay. Ubing tayo payla idi. Saan pa'y anaan-anay ti panunot tayo.
Iso aditay ammo, no anya tinasayaat kan madi. Iso adi mon pakaburiburan dayta. Agyaman nak ta maawatan nak. Awan anyaman na. Gaputa damot lang na itulong kanyak dagijay nga inararamid mo. Nagbalin akarit kanyak dagijay, tapno igaed ko ti agadan. Uy, rinugyan nyo gaya man kini Glenn tinag-date. Agtal na ka man, minyo. Si kagayam tinangtad iti number ko kankwana ah. Isumot lagayam, asabali ti isam mo. Ay, nainted ko at nagdamag nga ron. Alangan mat nga ibaga kajak am mo, ket amok mat. Ala, wanan. O, anya ngay, nagaraman. Si ka talaga. Madagos mo't nga ibagbagam. Ket, excited ak nga ron. Ay, saan nga rod? Dinak inaram. Ay, ayatan ka na, Gemma. Kat si dadaanak iti anyaman ang desisyon mo. Joel, nasingpat ka. Nagasat unay ti babae nga agbalin nga asawam. Ngam sapay ko ma, tamaawatan nak. Gaputawan mariknak apa nagayat kan ka. Gemma. Nainkabsatan laeng, wano, pagayam laeng ti marikriknak kan ka. Kat sapay ko ma, tadi mo tagidaksan dayta. Nasakit ti mapaay. Mayayatan ka na, Gemma. So, maawat ko dahil ta desisyon mo. Agyaman ak unay, gaputaman nakaawat ka. Awan ang yaman na, Gemma. Maawatan ka. Gaputasan mo na mabalin apilitem ti bagim amangayat kanyak. Agyaman ak, Joel. Kat sapay la ko ma, taag talinaed ti panagsininged ta kas aggayam. Nga oray di ka inaklon. Uwan, Gemma. Ikarkararag ko. Asapay la ko ma. Tanaragsak kanto iti din na ti lalaki nga ayatem. Nanang, amuyo ka di? Agar-aram kanyak ni Glenn. Glenn, jay kanayon amang pasakit ken ka, idi ubing kayo pay laeng, anak ko. Wen nanang, Kat, adda ka di mat mariknam, apanagayat ken ko na. Jack ilibak, makariknak iti ayat kon kwa na. Ngam anya, anak ko. Mabainak ang mga klon, gaputa ginurgorak idi. Amangan no adda maibaga dagiti tattao. Ay na, anak ko, di mun panunutin da ita. Tinapatag, sinurot mo ti pitpitik ti pusom. Ken awan maddakas na, tabarukan balasang kayo. Wen matkit di nanang. Ngam ne, siguradwam nga iso ti kapkap na kam, anak ko. Agyaman nak ta dinak manen pinaay, Gemma. Gapo, taay ayatan kamat. Kunaklakit din no di nakayat. Gaputa ka nayon ka pasangitan idi. Ubing tayo idi. Isong awanin kanyak dayjay. Nabayagan dayjay apasamak itibiyag tayo. Uwan nga rod. Ket pakawanan na ka, Gemma. Napakawan kan. Isong awan ti pagdanagam. Si kakit di kunak no dinak ayatan. Gaputa kastoy ti kasasaad ko. Saan gaya man napatag ti physical alanga, Gemma? Ugali gayam ti kapatgan. Ken may sa, sika ti nakariknaak itinagpayduma nga ayat. Agyamanak. Agyaman ta iti Diyos. Gaputa di na intulok, agura tinagari iti puso, ken kaungganta. Hoy, congrats, Glenn, Gemma. Agbagay kayo talaga. Agyaman kami, minyo.
Kunak tupay ket. Pumayso di kunak idi. Ano asino ti agkaapaan di ubing, wano agkaispilaan, isuda ti agkagasat. Sika talaga, minyo. Katuan man. Asino ti mangipagarop, at ikanayon amang pasangit kan ka, ket agaram gayam kan ka, ket inayat mo man. Oh, Kasta talaga ti biyag minyo. Ado, ti di mo mapakpakadaan. Kat ti kasayaatan, ti di tay panangidulin iti kura kan sakit tinagam iti pada a tao. Tano impunan tayo dayta, datayo matlaang ti marigatan. Kat no kasta ti inaramid ni Glen, nalabit, asaan ada kami ita tinagkatuluyan. sa bagay, pud no nagitiimbagan. Ala, best wishes man ang kada kayo adwa. Nagkalaysa kami kini Glenn, kat ita, naragsak kami nga agdandan na kas agasawa. Makaisem kami matadwa, numalaglagip mi tinapalabas. Ngam babaan iti asi ti Apo, bayat a bumaybayag ti panagden nami kas agasawa, tumibtib ker ti pundasyon, ti ayan-ayat mi. Alakastahan, kat agyaman ak unay. Tuy pagayam mo, Gemma. Gemma, pagayam ko, agyaman ak iting ka panangibinglay iti pakasalitaam. Kat pudno launay ti imbagam. Saan anasaya at ti agimpen iti sakit tinakam. Kat ala, sapay lakuma, tagtalinaed ti kinaragsakyo nga agasawa. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Gemma, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernaline Liwan, kanitimat direksyon, Virgie Pagloy. Sound effects, June Rebutazo. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.